Ydych chi barod am y Nadolig? Wel, os nad ydych chi wedi dechrau siopa Nadolig, mae Rhi Morgan yma i helpu chi. Gajets Nadolig. Reit, mae da ti lond ford o bethau fan hyn. Sach. Llon sach. Gwych. Reit, nawr ni ddechrau gyda'r teclyn bach hyn, sydd yn edrych bach fel handbag gyda sgrin arno fe. Wel, beth yw e fel sach beanbag, ond beth yw e yw chumby, a beth yw e yw teclyn sydd yn edrych ar widgets. So, wyt ti cael hwn ar ochr dy soffa, neu wrth dy weli, a ti wedi checo pethau fel Facebook, Flickr, just mynd trwyddyn nhw gyd. Beth gynt yn y bore, mae'n gweithio fel cloc lar yn fyd, ti gwino lan a checo yn union beth sy'n digwydd yn Facebook, neu pa luniau mae diffiniad wedi rhoi lan ar y teclyn bach hyn. Felly, sefesgus dy ti nawr? Sefesgus y gwbl. Os oes rhywun yn anfod neges ti ar Facebook, na ti'n gallu mynd nôl, hyd yn oed os ti o'r dweli. Gallu, ti di ddyn lan i'r larwm a checo fo. Bore dydd Nadolig, ti checo fo pan regio sydd y ffrindiau o Flickr a pethau fel la. A ni sylwi bod ti'n cyffwrdd ar y sgrin fyna, na siw ti'n defnyddio fe? Ie, touchscreen yw e fan hyn, so mae'r botynau i gyd yn gael i ti ddewis y widgets, seto'r alarm, popeth fel la, a dis ti'n mynd trwyddo nhw a dewis plaen ti moyn. A sawl widget ti'n gallu roi arno fe? Ti am 1500 o widgets yna, so mae digonedd da ti o ddewis i roi arnyn nhw. Waw, a ble ti'n cael y widgets o wedyn? O'r we? Ti'n cael o'r we, mae wefan dyn nhw, chumby, so ti'n mynd arno, dewis pa widgets ti moyn, a lawr yn lwytho nhw ar y teclyn. A fe, ti'n meddwl pryd o'n i'n edrych ar y bocs gyda fach, oedd e'n gweud bod yna rhywbeth o'r enw accelerometer? Accelerometer. A beth yw e, ti'n defnyddio'r sgrin ffyrdd hyn, a weithiau ti'n gofod defnyddio gêm le ti'n tilto'r sgrin rown fel la. Fel gêm gyrru neu rhywbeth? Gêm gyrru, so beth ti'n gofod troi e, a mae'r sgrin yn newid tra bod ti'n troi e ochr i ochr. O, gret. A beth yw hwn wedyn? Y bottom snooze? Bottom snooze fan hyn, neu pryd ti mewn widget i fynd nôl i gatre, ti'n gwybod hwnna. Hyfryd. Oce. A faint o pris hwn? Hwn ti a 139, so anreg rhif 1 o Sion Corn. Ie, prif anreg. Prif anreg o Sion Corn. A sawl seren sydd ti'n rhoi ddo fe? Bydden ni'n rhoi 4, so fe mor cute. Ma fe. Fi'n ffansio un. O di? Odw. Wel, rhywbeth ar dresser. Sion Corn os ti'n gwrando? Nawr ni symud mlaen nawr i'r teclyn bach hyn sydd... O, dwi'n edrych mor ddiddorol â hynny, achos mae'r teclynau drud iawn yma ar ei benne. Felly, beth yw e? Ond fydd y teclynau ddim gallu gweithio hebddo fe, achos beth yw e, power mat. Beth yw e'n neud yw chargio dy gadgets di gyd ar un pryd. Wel, 3 gadget. So, ti'n rhoi nhw yno, mae'r pethau hyn da ti, ti'n rhoi nhw ar dy gadget, a wedyn ti'n rhoi e ar y cylchoedd bach hyn. Ie. A wedyn mae fe'n chargio un plug, 3 gadget. Mae 3 gadget yn gallu chargio fe. A wedyn, os batteries yn o'n Na, mae fe'n plwgo mewn i'r socket. So, gwe beth ti'n mynd ar dy wyliau, dim ond un peth mae'n gofio, a mae pob un o'r gadgets yn iawn. A, mae fe'n gret i bobl sy'n teithio. Ond wedyn, mae fe fwy i'r rheini sydd yn wir yn hoffi gadgets. Achos mae rhaid i gael y teclynau yn y lle cyntaf i allu i chargio nhw. A mae rhaid i gael teclyn, achos dim ond hyn. Os mae rhaid i gael y pethau hyn arnyn nhw, a ddim pob gadget yn gweithio arno fe. Dyw pob un ddim? Dyw pob un ddim. Dim ond yn rhaid nhw yn gwybod. Felly, faint yw i gosta? Wel, mae'n costi rhwng, wel, lan i 70 pint. Drud. A bod rhaid i fynd i'r teclynau ar ei bennau. A faint a sawl seren ti'n mynd i roi ddo fe? Credu, achos dim ond hyn a hyn y gadget ti'n cael arno fe, bydde rai fi roi 3 iddo fe. 3? Wel, sy'n ni'n gweud bod ti'n bach yn hael fyna. Wel, oce, 2 hanner. 2 hanner. O gyda, nawr ni symud mlaen i hwn. Fi wedi bod yn symud mlaen i siarad i hwn trwy'r prynhawn. Wedi bod yn eich mlaen fyd. Microffon air. Oes. A bocs bach di. O, mae yna lot fwy iddo fe na ni, oes e? Beth yw e yw teclyn karaoke. Ie. So, fel beth ti'n disgwyl wneud karaoke, ti'n canu gyda fe. Yn y parti Nadolig. Yn y parti Nadolig, neu stafell flan ar bendinan, ond limited limited edition, achos mae'r microffon hyfryd air yn dy ti. Hyfryd. Mae bron wedi, ti'n meddwl, mae'n atgoffa fi o Beyoncé. Fi gweld ti ar y llwyfan yn dyddio. Aros di fyny'r gen i weld fi go iawn yn edrych. Ond ie. A mae'n bron... Chi'n gymryd genus. Sut ma fe'n gweithio te? Ti'n rhoi e... Ti'n linko fel an i dy gyfrifiadur, ti'n mynd ar y wefan, Lucky Voice, ti'n dewis fain bynnog y gynnau yn ei ti'n moyn, so unrhyw beth ti'n moyn canu, ti'n gallu canu. A wedyn gyd yn rhaid ti'n neud, rhoi hwnna lan i'r cyfrifiadur, plwgo fe mewn, microphone a bant a ti. A mae'n hefyd fotwm echo. Ti'n gwneud gwahanol, ie. Os nag i ti rhy hyderus o dy lais ti, troi hwnna reit lan. Troi ar reit lan, a ti'n cael rhyw Britney Spears effect. O, gret. A ti'n bod, mae fe'n cystadlu gyda'r PlayStation, wrth gwrs, yn dweud? SingStars yn nhw. A faint yw i brisau? Mae hwnna, achos bod microphone air y ti, mae hwnna tua 70 i 90, ond mae un o microphone pink a ti'n cael 40. O, gwych. Wel, cyn i mi ofyn ti sawl seren, fi mynd i gymryd yn lwyfan fan hyn nawr. A fi mynd i ganu i weld beth yw i potential e. Mae fi gynulleidfa fan hyn hefyd sydd yn
ofnadw. Ti'n barod? Chi'n barod? Pam yn barod? Oce. Dymunw Nadolig llawen, dymunw Nadolig llawen, dymunw Nadolig llawen, a blwyddyn newydd dda. A blwyddyn newydd dda. O, lyfli. 5. Diolch yn fawr. 5 seren i'r teclyn hyfryd yma. Diolch i fi a Rhi Morgan. Diolch yn fawr i ti am ddod mewn ar teclyn yma. Yn y wedyn bach air yma fan hyn. Diolch yn fawr iawn i ti.